Shubor naga Shlem jong Nongsan Hima. Office u District Transport Officer West Giant Hills hakalai pui terik ulaber kala Pynkut no ya ka jingrakhi ya ka 34th National Road Safety Week hapo ka district da ka bapanlong da ka mobile awareness scam ya ka balarakhi halor ka phang road safety to life. Ya ka ni ka mobile awareness scam la panlong hakmat ka office u DTO Jowai na ka bantaki kali gibayat ling ba ka Surok NH6. Habaya keren bat u District Transport Officer u ebor lingdo ulay tho baya ka Road Safety Week larakhe de ki jingelang pensong tho pat ba baro shitayo kabasadang nadu kasngining kong Hawaii ajer hapramer amlarem bat haya musyang jowai nagbentaban IG kai ginong nya kali bi ginong shong kali halor ka thong man palat na ka jingpan hair stat palat iki kali ka jingnya kali buat bat kiwe Istigar bilang ini ada biang ni. Mak manusia dari bentuk juga istigar loh. Ini ke road safety program you conduct ni yang tiaw setiap dan menurut Monday sedang menurut Monday apa wajar umulong wajar berlaku itu public awareness dan itu ada emani Tuesday kan apa pamer itu junction itu lah jauh campur mungkin Wednesday lagi apa amaran kawan anin hajuai apa kena itu dan mungkin ni kesini untuk kelas yang program mobile awareness camp conduct checking create awareness bro hajing itu kini ki bentang road safety kam di seat belt kam di helmet nanti kam di umhoi pelengkap di mobile phone nanti umhoi di bamah boraya dari kam ter di itu yang bentang ya dah iki kini ke sini teman checking hai kamu hai kisah kasih kado tak ni rules em baik cuma em ni cuma agak motor vehicle rules dari em kita berok kiu penek mau perkini di silencer gini kita mau penulis mai ni em di baik pun em kam di pada kam terpengkaan pelat no terdekat di video kan ya ke noise pollution dan hai tahu em hingam di ilek conduct checking report hamtam begini ki sni do dep ni benai nu match le janman la ka tiaw le ha ki bon ki thaw le mo kam hete somer ha po kating kin dru ni tan hai ta riang ha ni khmat office yang ile le ni sni do dep dan continue hile sin tiaw sa ta cibat citu le checking rupai halore ta sa dan good impose fine ni gatu kan ni malah ke checking dia ambil hi nai ki umbiang gi kot kari ki leni ki chemi kam te gi seat belt gi tai dan le tham ni insurance ni bah naga Supreme Court Committee on Road Safety the direction gi atau pentikna bah wa check gi insurance to biang tang wa gi insurance claim gi kot kari le hoi ni bah wa mana claim gi insurance dapat gi kot kari biang ngombiang ma dan le biang te ye gi claim le man valid insurance gi le biang kot kari gi tum ye gi claim dan mahal dah dapat lang yang orang check kita insurance lagi tu gium ye usul first party was at kaya ye usul third party at least third party tak macam third party you claim cuba ada accident lalu so buru ye claim handrai ke gari tem ye claim kalau ko an give you claim wa gari ada damage yang gari temun have you insure the first party insurance mana conduct you checking jam yo ini sen wa check i terduna gari ke block dalam MD ni bah awil he bun kita gom biang kot biang selama kawi ke jing ME to mobile phone ni bah wa cisen nak sok vi dang cika tu ani yo ai sisan chpautli mem gari dia lai
bahak dia pun tip PVV no te changing app mai no biasa te lemah kan ke teknologi kat ni mo ye kontak te lang bai te chitong yo isa sibun tangwa ada most mano check kita mania how kasantli yo ai hadin itu te le fever asis ngi kan beri